Musi być poddanie, Filip! Laid Zeuroni, pierwszy wywiad przed galą KSW 90 i przed walką z Bartoszem Fabińskim. Chciałabym po pierwsze przywitać zawodnika w KSW i zapytać też o to, jakie są jego pierwsze wrażenia, pierwsze odczucia co do bycia tutaj właśnie w KSW w Polsce. Bonjour Laïd, c'est ton premier combat au KSW contre Bartosz Fabiński. Comment tu sens ton accueil ici au KSW? Eh ben, écoute, merci à l'accueil du KSW. Pour l'instant, tout se passe bien. J'ai hâte de combattre dans la cage. C'est un grand plaisir pour moi de combattre pour la première fois au KSW et je vais honorer tout ça. Je vais faire le show comme il se doit. Okay. Bardzo się cieszę, że jestem tutaj. Na razie bardzo dobrze mnie przywitali w KSW. Mam nadzieję, że robię dobrą walkę i pokazuję dobry show w klatce. Super. KSW ewidentnie zbroi się we francuskich zawodników. Na pewno jest to związane też z przygotowaniami do gali w kwietniu w Paryżu. Zanim o tę galę zapytam, chciałabym po prostu zapytać o to, czy Laid wiedział już coś o KSW, zanim dostał propozycję współpracy z tą organizacją i jak w ogóle do nas trafił. Le KSW, il a pris beaucoup de combattants français vu qu'ils vont organiser une gala à Paris. Comment c'était la négociation avec eux? Comment c'est fait que tu es ici? Eh ben, Est-ce que tu as écouté tu savais c'est quoi le KSW avant de venir ici? Eh ben, écoutez, à la base, je devais affronter un adversaire, mais il s'est blessé. Et on m'a remplacé contre Fabien. Et j'ai accepté le combat parce que d'ailleurs le KSW c'était une grosse organisation, je connaissais le KSW. Moi je kiffais regarder le KSW, et j'avais un ami à moi, Ramzan par exemple, qui combattait là-bas, c'était un ami à moi, donc ça m'a plu de pouvoir combattre au KSW et encore mieux d'entendre qu'il y a le KSW qui arrive à Paris. Pour moi c'était magnifique, tu vois, de combattre ici puis après à Paris. Et le contrat s'est fait naturellement, ils ont apprécié avec mon manager, mon coach, ils ont apprécié, je pense, la personne. Et ça s'est fait naturellement. Et voilà, aujourd'hui, je suis content, j'ai signé plusieurs combats au KSW. Okay. Tak, widziałem u KSW wcześniej. Mój kolega Ramzan Dżembijew walczył tutaj. Ja dużo oglądałem gali KSW, słyszałem o tym wcześniej. Miałem walczyć na początku z innym przeciwnikiem, który dostał kontuzję, mówię o Radka Paczuskiego. No więc teraz dostałem walkę z Fabiński. Więc cieszę się, że jestem tutaj. Podpisałem umowę na multifight. Będę walczył teraz i mam nadzieję, że zawalczę też w Francji i cieszę się, że jestem tutaj. Jasne, to porozmawiajmy w takim razie o tej zmianie przeciwnika. Zmiana jest diametralna, dlatego że z zawodnika, który ma background kickbokserski, lubi się pobić w stójce, zmieniamy rywala na kogoś, kto lubi ground and pound, lubi zapasy, lubi klinczować pod siatką i jest zawodnikiem walczącym zupełnie inaczej stylowo. Czy to była duża zmiana w przygotowaniach? Pewnie tak. Jak bardzo popsuła Laidowi plany co do tego, co chciał realizować w klatce? Okay. La blessure de ton premier adversaire, elle a changé tout le style de préparation. Tu as dû affronter un kickboxer qui tape fort, et là tu vas affronter un mec qui aime la lutte, qui aime le ground and pound. C'est un mec qui aime le corps à corps contre la cage. Combien ça t'a hérité pour changer tout le game plan, changer toute ta préparation, et quand tu savais que tu as un changement d'adversaire, avant combien de temps? Eh ben, écoute, déjà j'ai su le changement de combattant, ça 3 semaines à peu près, 3 semaines. Et bien sûr tu changes tout ton entraînement, tu changes, vu que lui il aime bien lutter, coller la personne et tout, on a changé un peu le game plan. Après voilà, je suis prêt à faire une guerre, moi debout, assis au sol, de partout, je suis prêt à faire la guerre. Et vous allez voir du gros spectacle, regardez, vous allez voir. Tak, to dowiedziałem się o zmianie przeciwnika z 2-3 tygodnie przed walki. To jest normalna rzecz, że musiałem wszystko zmienić. To jest gość, który lubi zapasy, lubi klincz początkę, ale jestem gotowy na wojnę, czy to będzie w stójkę, czy będzie w zapasy, czy w parter, to jestem gotowy do wojny. To w zasadzie ostatnie pytanie a propos rywala ode mnie.
Jakie było nastawienie, Laida? Bo wiesz, dostajesz zawodnika, który ma mniejsze doświadczenie w MMA, jest byłym kickbokserem. Okej, pokazał już, że w MMA wie, co robi, a z drugiej strony za chwilę dostajesz rywala, który nie tylko ma bardzo duże doświadczenie w MMA w ogóle, ale też jest byłym zawodnikiem UFC i tam pokazał, że potrafi być piekielnie skuteczny. Comment tu l'as pris dans ta tête que ton premier adversaire c'était un kickboxer, mais il n'avait pas beaucoup d'expérience en MMA et il te change à un nouveau adversaire qui est très expérimenté, il a fait beaucoup de guerres, il était un vétéran de l'UFC. C'est pas un mec qui donne un beau combat, mais il fait bien son truc dans la cage. Comment tu as senti tout ça? Eh ben, écoute, moi dès le début, comme je disais, je devais affronter un gros combattant quand même, malgré qu'il n'avait pas beaucoup d'expérience. Mais il était fort debout, tu vois, il cognait fort. Et moi, j'aime la guerre. J'aime la guerre, donc je suis obligé d'accepter. Je l'accepte. Après, malheureusement, il s'est blessé. On a trouvé directement un remplaçant, Fabienne, et je sais qu'il ne fait pas trop, dans le sens où il ne fait pas trop de spectacle, mais c'est un grand nom quand même, il est vétéran UFC, c'est un grand nom, on doit avoir du respect envers lui, mais voilà, moi je suis là, s'il ne fera pas le show, moi je ferai le show, ça c'est sûr. Okay. Tak, jeśli chodzi o Radek Paczowski, to jest bardzo, bardzo dobry zawodnik. Nawet jeśli on nie jest bardzo doświadczony w MMA, ale to jest gość, który bije bardzo mocno, jest bardzo, bardzo dobry kickboxer. Nie miałem wyboru, to był jeden przeciwnik i ja akceptowałem od razu, ale wiedziałem, że to jest piekielnie dobry zawodnik. Potem na nieszczęście dostał kontuzję, dostałem innego zawodnika, też nie miałem duże wybory, to jest bardzo dobry zawodnik, on jest weteranem UFC, nawet jak nie da dobry show, to ja gwarantuję, że ja to dam. Jak wygląda kwestia pasa organizacji Hexagon MMA? Czy on został zwakowany, czy Laid jest zobligowany do obrony? Jak to wygląda? Czy na razie będzie walczył tylko w KSW? Okay. Pour ta ceinture de Hexagone, tu vas la défendre encore ou là tu vas combattre au KSW ou tu vas faire le aller-retour entre les deux organes? Eh ben, il m'a posé une très bonne question, comme ça les gens savent. Je suis sous contrat avec KSW et Hexagone. Okay. Je dois encore défendre ma ceinture un peu plus tard, mais je la défendrai. Okay. On s'est arrangé avec le KSW pour pouvoir défendre encore ma ceinture. Okay. Après avril après avril, voilà, après le KSW Paris, si tout se passe bien, je défendrai ma ceinture et après par la suite, je continuerai toujours sur le KSW à combattre et je suis content de pouvoir combattre sur les deux organisations, donc merci encore. Okay. To było bardzo dobre pytanie, żeby ludzie widzieli we Francji. Mam umowę z KSW i Hexagonem, tylko na razie priorytet jest KSW. Muszę robić tą walkę i potem w kwietniu ta walka w Paryżu i potem muszę bronić swój pas w Hexagonie. Sporo się mówi o testach antydopingowych we Francji. No i chciałabym, żebyśmy to przybliżyli polskiemu widzowi MMA. Czy to jest tak rzeczywiście, że testowani są zawodnicy po prostu w klubach? Jak te kluby są wybierane? Czy są testowani wszyscy, czy tylko ci, którym zbliża się walka? I czy muszą się bać wszyscy zawodnicy, czy też trenerzy? Trenerzy? Okay. Il parle beaucoup ici en Pologne pour les tests antidopage de la FLD. Comment ça se fait les tests antidopage en France? Est-ce qu'ils viennent dans les clubs, ils font des tests comme par hasard, ou c'est juste les combattants qui ont des préparations pour le combat? Comment ça se fait en France? En France, les tests sont certains. Déjà en combat, en tant que combat, moi personnellement, en tant que combattant, je me fais pratiquement tout le temps tester après un combat. Moi personnellement, après, en général, ils testent tout le monde. En général, après, dans les grosses organisations comme le KSW, UFC, tout ça, etc., eh ben, ils viennent chez toi, ils viennent te chercher, ils te font les tests directement en France aussi. À la maison? À la maison. Okay. Où tu es, ils viennent te faire ton test. Après, moi, en tant que... Ou là où je combats, par exemple, dans l'Hexagone, quand je finis mon combat, test. Direct. Okay. Okay. W Francji jest po każdej walce, każdy zawodnik musi robić test i poza tym to jesteśmy testowani, że przychodzą do nas do domu, o której godzinie oni chcą i robią nam test, ale jeśli po każdej walce w Hexagon, czy jak przyjdzie UFC, czy PFL, czy jak będzie KSW, to wszystkich zawodników po walce wszystkie będą testowani.
Wielu zawodników wypowiada się tak ambiwalentnie na temat testów antydopingowych. Jedni są absolutnymi zwolennikami, uważają, że powinny być równe zasady i nie powinno się używać dopingu, czy nawet jakichkolwiek takich metod nie do końca przyjętych legalnych w świetle prawa antydopingowego na regenerację. Inni zawodnicy twierdzą i wielu fanów też twierdzi, że no to jest jednak utrudnienie takie, jeśli chodzi o oglądanie walk, tak? No bo zawodnik, który jest na dopingu, jest silniejszy, mocniejszy, może walczyć dłużej, efektownie i oni wolą po prostu oglądać wielkie show. Jak jest z Laidem? Jakie jest jego zdanie? Les avis des gens à propos du doping, c'est moitié-moitié. Il y a des gens qui disent tout le monde il doit être pareil, il n'y a pas de dopage, tout ça doit être naturel. Il y a des gens qui disent non, il doit être légalisé le doping pour avoir des bons shows. Les gens veulent avoir un bon show. Quand tu es dopé, tu as un meilleur cardio, tu connais plus fort. C'est quoi ton avis à propos de ça? Tu es team naturel ou team dopage? Moi, personnellement, je suis contre. Mais maintenant, tout le monde est dopé. En vrai de vrai, tout le monde est dopé. Donc, celui qui me dit qu'il n'est pas dopé, c'est un menteur. Et malheureusement, il y en a encore des gens qui sont naturels. Par exemple, moi, je suis naturel, voilà, je suis contre. Mais vous voyez, il y a des gens, comme tu dis, ils ont plus de résultats, ils ont plus de cardio, plus de physique. Mais bon, c'est pas grave. On les affrontera quand même s'ils sont dopés, c'est pas grave. Okay. Mais je suis contre. En vrai de vrai, je suis contre. Okay. Ja jestem naprzeciwko temu, ale wierzę, że wszystkie są na dopingu. Nawet kto mówią, że nic nie biorę, to kłamie. Ja jestem naprzeciwko, ale jak mówiłaś, że jak jesteś na doping, to masz lepsze cardio, bijesz mocniej, jesteś silniejszy. Ja zostanę tak, jestem naprzeciwko i będę walczył naprzeciwko nimi i będę cały czas naturalny. Jasne. I to ostatnie pytanie. Jakie są plany Laida w związku z KSW? Gdzie chce dążyć, jakie ma cele i jak widzi to czasowo, kiedy te cele zrealizuje? C'est quoi ton rêve, tes buts au KSW? C'est quoi ton plan dans cette organisation et en combien de temps tu veux faire ça? Eh ben, écoute, moi, dans chaque organisation où je vais chercher la ceinture, droit au but. C'est une question de temps, mais je vais venir la chercher. Ok, tu penses dans combien de temps tu peux l'avoir, plus ou moins? Je pense pas, après Paris. Après Paris, je pourrais la chercher. Okay. Ja do każdej organizacji, jak idę, to mój cel to jest jeden cel, żeby szukać pas. Myślę, że po walce w Paryżu już będę mógł szukać tego pasa. En moins de 77, en moins de 84, je fais deux catégories, comme ça, ils le savent. Middleweight and welterweight. Okay. Ja walczę w obydwu kategoriach welterweight i middleweight, więc mogę szukać obydwa pasy tutaj. Skoro pojawił się temat tego Paryża, to jeszcze tylko wywołam. Walka jest w 3. tygodniu stycznia. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, nie będzie kontuzji, rozumiem, że Laid chciałby zawalczyć w Paryżu. Okay. S'il n'y aura pas de blessure pour ce combat, je pense que tu es prêt pour le KSW Paris. Exactement, je serai prêt. Je suis toujours prêt de toute façon et j'ai hâte de combattre aussi à Paris. Pour la première fois, le KSW Paris, ça va être énorme et j'ai hâte d'y combattre aussi encore. Okay. Tak, oczywiście bardzo chcę walczyć na KSW w Paryżu. To jest pierwszy event KSW i zdecydowanie chcę być tam. Dziękujemy, witamy w KSW i czekamy na show w klatce. Merci et bienvenue au KSW et on attend le show dans la cage. Thank you, merci beaucoup. Tu dis, t'inquiète pas, le show, ça sera prévu, c'est 100%, tu lui dis, 100%. Nie martw się, show będzie na 100% w klatce. Dziękuję. Thank you, merci. Thank you.